आपको भी धोखा दिया, लेकिन I love you, Amitabh बाबू। तो इसके लिए हम आपको फोन किया। हम सवेरे भी फोन किया, उसके बाद आप आया, हमको अच्छा लगा। अच्छा, क्यों नहीं आएगा? महाराज बुलाएगा तो। आओ, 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 तो, अंदर आओ। हम गवर्नमेंट को Bubagra बुलाएगा तो। थोड़ा प्राइवेटली बात करता है। आइए। Jotono lamsogo The Secret Life Diary channel o. Lai thangnai sal kisa sikang norok jotono saimano, mane khe election ni sikang norok jotono saimano chini Ananto sir BJP ni candidate wng bachamani to joto lukuno saimano hai diba. Hinkhe bo tini tangwi bubagrani thani phai haino hai tesa nakar sanai kiphil phainani nangkhana norokno uansugwi naidi. O video no nugwi ang khe mulaina se muchungma hai sio. Tangwi hinkhe bo jeta sikangni salogo hinkhe uansukna taklai o 2026 bisi o bubagra eba khe Tipra Motha BJP rokno hariwi manglak eba khe chenwi manglak obo hai rok feelings phaina bini thani o. Aboni bagwi bo jaga o seat ni bagwi a jaga o candidate wngwi bachamani chwng joto nukha. Hinkhe tini jeta bubagra pai thangmani yagulo, kwplai wngmani yagulo bo tini haino hai kiphil phaio. Bini o tomung le norok cha chajak bai. Bo chini Tiprasa rokni bagwi samung da khlai mano, eba khe chini dophani bagwi samung da tang mano, norok o comment o swinani ta pokdi. Hinkhe kaisa video bini nainai di, jeta lai thangnai salo bo bui bai interview najakmani phuru tam saka bubagrano twiwi norok o video no kisa nainai di, hambai. O sir, sari kaham. Sari kaham. Ananto sir. Nwng to BJP ni ticket mankha. Jijite no. Tam jitiya tongnai. Ma, nwng to ageo bubagrano se rukphai tang tongmani, bohai khe borokno bohai khe sanai ba. Nwng bo buji khe ba, gotona. Ang khwnaga de, buino khok bwrwi phonto, buino bithi painani khok bwrwi phonto rang ri maya. Be application 100 khan tabuk kwlaijak. Boi painai hinwi gorib rok phai sak bai mani hera. Khoksa ba ri maya. Khe BJP thang khe abo mannai? Tamo maya, tam mannai maya, ang to bono saka bwle. Ang ano ticket ma rinai, Maharaj. Yekhe ang nirdol bwchanai hinwi sajak agini simi. Borok bo hai se sa tong le, sir. He? Borok hai se sa tong nungno do. He. Bo 80 bosor wng tong phuru, aswk khe tamni batphar wng, abo se sa tong le borok ba. Sanai ta, ang aswk wngkha mani 2.5 bosor montri. Puilan se montri rina hinwi kok ri twlangmani montri riliya. 2.5 bosor montri o ani, ang kebono khogri rang rimaya ang khe abo bwtwi montri. Abo ba aring se, nung se request khaio hwn khnam le sir. Wngko ang thwinangni swkang ang MDC wngya aini bwskang uklogo squad nainani muchungo thwinangni swkang. Aboni bagwi se angno EM rwdi aring hiye nung sao hwn sam le. Dusa wngkha, bar didi. Doa kon sir, best of luck do.